Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake sauraron ku a wani sabon darasi na akan jerin darasin na CSS, kuma yana muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna AL-MUBARAK TV. Wannan darasi shine darasi na 24, darasi na 23 da ya gabata mun shi akan border, color and border width. Wannan darasi insha Allah shi kuma za mu yi shi akan border individual site. Kafin mu ci gaba yan uwa, ku daure ku danna alamar subscribe a wannan channel, kuma ku yi ma wannan bidiyo namu liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sa'annan kuma a dinga sanar da ku sababbin darussa da za a dora. Sai mu zo mun goge wannan declaration da mu save, sai mu zo a nan mu refresh, kun ga yadda abin ya koma. Sai mu zo mu cire wannan element na p da yana mun cire shi. A yanzu muna da p element, muna da class, a cikin class muna da left, za mu mayar da shi border. Sai mu zo mu save, kun ga nan ma ana save, mu save, mu zo mu refresh, kun ga wanda ya kasance shi kadai muke da shi a yanzu. To menene border individual site? Border individual site ana amfani da shi ne domin saka different border and different site, ma'ana ka saka border a bangaren da kake so, ka saka kuma ka saka border a bangaren da ka saka kalar border da kake so kuma a bangaren da kake so. To yanzu za mu kira dot border ko wace p dot border, ko mu kira dot border tunda class selector ne, p dot border tunda a class selector. Sai mu open and close curly brace, sai mu zo a ciki mu ce border, mu saka dash, mu ce top. Ma'ana yanzu an fara da border ta sama ne, yanzu muna so mu saka ma wannan rubutu saman shi border. Mun ce border top, mun ce border dash top dash, sai mu ce style, sai mu saka color, mun ce solid semicolon, zo mu yi save, mu refresh. Mun gani border ta hau a sama ne rubutun mu. Yanzu za mu iya zuwa nan mu sake cewa border, idan muka ce border dash right dash style colon, mu ce dashed semicolon, zo mu save, mu refresh. kun gani border ta dama ta kasance dash, ta sama tana solid. za mu iya zuwa kuma a ƙasa mu ce border dash button dash style colon, mu ce solid, mu saka semicolon, zo mu save, mai refresh. kun gani border ta ƙasa ta kasance solid. sai mu zo a nan mu sake cewa border dash, mu ce left dash style color, sai mu ce dashed. mun ce border dash left dash, sai mu ce dashed. mu saka semicolon, mu zo mu save, mu refresh. mun gani a sama muna da solid, a ƙasa muna da solid, a da muna dash, a hagu muna da left, a da muna da dash, a hagu muna da dashed. kuma different border da kuma different site. sai mu zo mu goge wannan, sai mu zo mu sake mu zo a nan. yanzu mun ce border, sai mu ce dash, mu ce style, mu saka color, mu ce solid, saka semicolon, mu zo mu save, mu refresh. kun ga gaba ɗayan border mu ta kasance solid. to za mu iya zuwa a nan, sai mu bada space, sai mu ce dashed
zo mai save mai refresh. kun ga abinda muka yi a dazu shine muka saki a yanzu. Ma'ana shi wancan idan kana so ka saka ma kawai bangaren ka naka kana so ka saka kawai border a sama, kawai zaka ce border dash top dash style, shikenan ka saka kalar border kake so. kuma zaka iya border dash style solid ta hau a ko ina. idan kana so a saka anan kuma zaka iya dashed. ka gani wannan ita ce ta tsaya a sama da ƙasa, wannan dash shine tsaya dama da hagu. to kuma za mu iya ƙara ba mu ce double, mu zo mu save mai refresh. kun gani wannan yanzu shine ke anan, shi kuma wannan shine tsaya damar hagu, shi kuma wannan shine dawo ƙasa ya ta kasance double. wato wannan button yanzu tana matsayin top da sama kenan, wannan kuma dash tana matsayin left and right, ita kuma ta dawo button. idan muka ƙara wata to wannan za ta tashi daga left and right, za ta kuma kawai left and right. in za mu saka ta right, a right idan muka saka kamar muka ce solid, bari mu sake cewa solid, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. kun gani ta kuma solid. to yanzu bari mu bayar da ita group, sai mu save mu refresh, mu ta kuma group. to yanzu za mu iya zuwa anan kuma sai mu ce border, mu saka dash, mu ce color, sai mu saka color, sai mu ce yanzu inda ce red, mun saka semicolon na zane save na refresh. kun gaba ɗaya bura ta kasance red. to zan iya sake cewa zan iya amfani da abun da na yi da yanda na yi a yanzu na ce red, sai in sake jaba in ce blue, zo in yi save in refresh. kun gani wannan red ita ce ta tsaya sama da ƙasa, wannan blue ta ce dama da hagu kamar yadda muka haɗa. idan na tsaya na sake jaba na ce green, na zo na yi save na yi refresh. kun gani kamar yadda muka yi kenan. wannan red ita ce ta koma anan, wannan blue tana na a dama da hagu, wannan green ya rana button kenan. abun yana fara wannan na farko shine top, na biyu shine right, na uku shine button, na hudu shine left. to yanzu wannan red ne gashi, wannan blue gashi, wannan button na ƙasa muka ce green gashi. to amma abun da ya sa shi ma wannan bai kasance wata kala ba mu saka wata kala anan ba na right na left. idan muka saka na left to wannan zai tashi daga duka su biyun zai koma shi ɗai. kamar yanzu a na left in ce yellow, yanzu in yi save in yi refresh. kun ga koma yellow. to kaga kenan wannan shine different border and different side. yanzu zai sake zuwa a ƙasa in ce border, saka dash in ce weight, in saka color. kamar yadda na yi nan ma zan iya bashi abin da nake so. kamar yanzu in ce 5 pixels, in ce 10 pixels, in zo in yi save in yi refresh. kun gani wannan 5 pixels din shine na yanzu yana a matsayin top and bottom, sama da ƙasa. wannan 10 pixels din yana matsayin left and right, dama da hagu. to abin da zan iya ƙara bawa sai in ce
ce 15 pixels. Zan yi save in refresh. kun gani yanzu wannan ya tsaya a matsayin shi kadai na top na sama kenan, wannan kuma left and right ma'ana hagu da dama, wannan kuma na ƙasa ne, saboda idan muka ƙara wani wannan zai tashi daga su biyu zai kuma shi kadai. yanzu zan nan ce 20 pixels, in save zo in refresh. kun gani ko wani yanzu yana a matsayinsa, wannan 20 ne gashi nan, wannan 15 ne ga yana, wannan 10 ne ga yana, wannan 5 ne ga yana. zan iya canza kuma color a duk sanda na ga dama, in ce red, in yi save, zan yi refresh. then yellow, save, refresh. kun gani wannan shine border individual site. anan zamu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.